Je nitwa Kanyonga Angelique, mba ngaha mu gisagara ca Gitega muri quartier Karera ya mbere. Uyu nawe turi kumwe ni umwana w'iwanje n'imfura y'iwanje. Nitwa Dukunda Haruna, niga mu wa gatatu. Ngwaye umutima, dushobora kuguma hamwe bamba umutima ntushobora kuguma uhema neza. Twe turubatse, dufise abana batatu. Uyu niwe wa mbere mw'abo bana batatu. Uyu mwana byatanguye twebwe tubona afise ingorane yo guhema nabi, hama turamuvuza ngaha i Gitega biranka, baca baturungika kurondera umu cardiologue. Cardiologue rero aca atubwira ko afise ikibazo co mu mutima, utuvene twugurutse twugara ngaha ku mutima. Aca amushira ku miti, atubwira ko après 3 mois tuzoza turamujana muri contrôle. Ko tumujanye muri contrôle rero, n'ubundi akatubwira ati: "Nukuri je mbona atakiriko kiravako, kiretse gusa ikintu coba carahindutse ukuntu asinziriye ahema nabi." Niyo avantage twabonye. Ibisigaye dogiteri akaguma atubwira ko atakiriko kiravako, aca atubwira ko umwana ategerezwa kuja hanze kugira bamwopere utwo tuvene, habe remplacement yatwo. Uburyo bimaze kudutwara ni uburyo bwinshi, kuko tumaze igihe kinini tumuvuza. Kuva aho 2019 twaguma tumuvuza, imiti yo yagumako amira mu gatondo, saa sita no mw'ijoro. Ku bijanye rero n'ubwo buryo, n'ukuri bwo kumujana hanze, batubwiye ko bashobora kumurungika, batubwiye entre mu Buhinde, mu Butaliyano no mu Bufaransa. Mw'ivyo bihugu bitatu nivyo bashobora kuvura iyo ngwara. Rero baca batubwira ko, urumva, mu Buhinde dogiteri yamukurikirana yaciye amuhereza uwundi mudogiteri wo mu Buhinde, aca atubwira ko kumuvura gusa hatarimwo amatike y'indege, mu marundi bisaba 37 millions wisa. Yego, twebwe rero ikintu twasaba intererano n'ukuri, kuko nk'ubu uburyo bwose twari dufise twaburangirije aho twaguma twirukanka turiko turamuvuza ino. Ni ukuri twasaba intererano, abagira neza, abantu b'ikigongwe, ko bodufasha n'ukuri bakaduterera kugira ngo turabe ko tworokora ubuzima bw'uyu mwana, kuko nk'ubu ingaruka y'iyo ndwara, kubera tutaramujyana, ni ukuvuga yatanguye kuba paralysé, ni uru rubavu rwose, uru rwo mu mutima rwose no mu kuguru, nta ngufu zirimo. Urumva rero twe twasaba intererano kugira ngo turabe ko umugiraneza wese Imana yokoresha ko yoduterera kugira turabe ko uyu mwana ubuzima bwobandanya. Inimero ya telefone, ari nk'ibyo mugomba kumbaza, nimero ya telefone y'iwanje ni 69 790 715, canke urashobora kurondera papa wiwe, 69 77 94 33, canke rewo 79 046 022. Turafise nimero ya konte muri Miteke, nimero ya konte n'412 676 01-66. Iyo niyo nimero ya konte iri muri Miteke. Mbaye ndashimira uwo uzomfasha wese kugira ngo mbeho nk'abandi. Murakoze. Nanje mbaye ndashima n'ukuri umugiraneza wese azogira icyo afashije kugira ngo turokore ubuzima bw'uyu mwana. Imana n'ukuri zimuhezagire.